Hello.
Hello. Emrys. Hello. Wel, dwi'n meddwl. Hello. Okay, dwi'n meddwl mic fi gweithio fan gobeithio. Cos oedd mic fi on am ages a oedd o'n muted. Oh shit. So. Os di rhywun yn y chat yn ideal. So rhywun yn gallu jumpio mewn y rhywbeth. Switch devices. Should be. Test. Ooh. Test. Okay. Gobeithio. Whoa. Oh. Shwmai. Hello. Iawn. Right, ni'n cael look nawr sut mae'r
Ti'n neud e ar Discord neu ti ar Twitch yn barod? Dwi ar Twitch yn barod I fod. Oh, fantastic, right. Mae bod dim... So dwi fod I weld y chat o fewn VR on. Oh, fantastic. Oh, right. Oh, dyna hynna. Right. Wrth dy hynna, ia, mae VR fi'n weird. OK, beth os ti'n rhoi, ti'n gallu streamo y stream ti trwy Discord, a mae fe'n fwy accurate o ran yr Thing. amser, ti ar y gwahaniaeth amser. Yeah. Ond just gael, os mae fe'n cymryd gormod o dy data, neu ddim data, ond eich bandwidth, gallwn ni troi e off, dim problem. Os ti eisiau... Go live. Ah, good. Na fo. Right. So fi... Should be working on. Ah, cool. Ond dwi'n eistedd yn y lle ron. Ah, fi'n gweld e'n clir. Oh, class. Dwi'n headless ar hyn o bryd. Right. Cael look. Reset. Ah, dyn. Oh, mae'n eich class. Dwi di... Cos dwi'n mynd allan yn fewn dy fo, mae di effio thing fi. Ie. Oh, na. Oh, so mae rhaid ti'n neud recalibrate o ran gwasgu botwm, so mae fe'n edrych fel point of view to... Ie, mae hwnna'n digwydd yn y VR, y PSVR hefyd. Just a... Okay, hold... Oh, na, ci. Okay, beth ar ydw. Iawn, ta. Pam ti'n yna? Aw. Okay. Pam dwi'n... So ti'n gweld, os dwi'n... Wel, os dwi'n neud hwn trwy ffôn fi ar hyn o bryd, mae'n gweithio'n eitha da. Be na I neud then, os dwi'n ysgrifennu neges ar y chat, neu ti di neud hwnna yn barod I gwirio? O, mae hwnna'n ffain. Dwi'n di stopio streamio mi nilad, cos dwi'n meddwl bod Discord yn neud yn one-eyed mod. Okay. Pam oedd hwn blaen mewn? Ie, os mae'n effeithio fe gormod, gallai jyst gwylio trwy Twitch. A jyst cadw Discord ar. Fi'n siŵr bod e'n gweithio, fi'n gallu cael e'n y cefndir. Dwi'n meddwl, dwi jyst eisiau neud un peth. Ah, okay. Dwi'n meddwl, dwi wedi golli fo'n mynd yma.
Switch. Well, okay. Ath bob to shit on. Sorry, miss, o'n i ar mute am ychydig fanna. Ond, beth o'n i'n mynd i ddweud? Ie, ond si gwicio'r un thing there, a nath bob dim absolute to shit, so dwi ail gychwyn iRACING. O, na. Right, o'n i'n mynd i ddweud, ti di meddwl am actually roi webcam ar y setup ti o ran ti mewn, achos ti di wneud gymaint o well, effort gyda'r holl fel actual cadair a, you know. Ie. Bydd hwnna'n eitha cool i gweld hwnna, os ti'n gael, Dwi'n gwybod sut dwi'n mountio. Y Logitech, dwi'n dweud siŵr o'r stream, a dwi'n siŵr o'r VR gweithio gyntaf dyn. Eto symud. Fair enough. Thing am i check wedyn. Un peth ar y tro. Mae cadar fatha awkwardly just off a computer, so os dwi'n siŵr setting dwi'n dweud gadael a mynd o fewn, so ella webcam touch yn arwyd yn wneud ar efo. Ie. Ond, mae VR efo iRACING in general bach yn diffyg de. Dwi'n meddwl, yr Oculus ydy'r un eitha mwyaf unfriendly efo software gwahanol fyd. Mae bob un streaming options yn eitha, dweud chdi iwsio HTC neu Valve Index. Ie. Mae'n bwtyn yna. Os allai cael webcam i fi. Achos ti oed beth, fydd pobl sydd wedi cael y profiad nes i'n gwybod, ond nid pawb sy'n gwybod beth yw sim racing. Bydd nhw'n meddwl am fel, ti'n cofio Sims, y Wii Sim a pethau? Y Mies a pethau. Fi ddim yn gwybod, mae lot o thing, ond bydd yn cool i actually gweld, achos, fi'n cofio ti'n dangos y lluniau yna o ti yn neud e fyny ar fferm teulu ti. Neu cael y cadar anyway, ripo fe mas, so mae'n eitha cool. Ond os mae fe'n gormod o ffaff, just gadael e.
Di webcam yn dangos o'n? Ie. Mae hwnna'n epic. So sut ti'n neud e gyda mic ti? Ti'n jyst yn rhoi'r mic yn eitha... O, fi'n gallu gweld y mic ar y bwrdd, right? Ie. Ond ar Discord, dwi'n iwsio mic yr Oculus. Wedyn ar sugar. Ti'n swnio fel robot yn cael ei ladd. Dwi'n symud. O, na, mae'n great now. Ie, so dwi'n iwsio microphone yr Oculus ar Discord a iwsio y llall. O, dwi wedi colli chat fi o'n, ti'n dweud. So mae gen Oculus eitha overlay hun. So mwyn gallu cael chat i fyny, dwi'n gwneud allan yn efo. Dwi'n gwneud rei virtual desktop. Dwi'n meddwl ti'n gweld o wan, dwi'n meddwl na. So dwi'n mynd y gêm wan, dwi'n fewn... Efo, so dwi'n dweud... Wydych yn nuts dwi'n wand. Fi'n gwylio ti nawr trwy'r Twitch stream. O, iawn, oce, so ddylai fi gallu just... So beth ni'n neud fanna fan de, oedd dda... So, pwy dwi'n sbio fanna fan de, dwi'n gweld chat fi fanna. Right. Ond, obviously, da chi ddim. So, os na i disgod o'n i chdi, de. Yep. Don't switch. Ddylio hwn. Okay. Try and stream. Okay. Os ti'n gweld beth dwi'n gweld wan. Ydw. So, yr overlays ar y stream I hun, mae'n fatha, os ti eisiau bod yn massive nerd a chech chi'n fewn I Cymraeg, mae'r technoleg, mae bob un hyn browser overlay. So, so really, sy'n byd yn stopio fi cael y ras cyfa. Mae byd Cymraeg yn nuts, de. Mae fatha different level. Right, os dwi'n rhoi'r sound, fi jyst eisiau check o'n nawr bod ti di rhoi'r mic a pethau ar, ydy e'n gweithio ar eich Twitch? I fod I weithio, de. Ok, gaf fi check o fe dde. Iawn. Un munud. Dwi'n rhoi stop ar y... Just gwrando. So, dyma fi'n dreifio. Y problem efo streamio games rasiad i'r injan, cos mae'n... Ella mae'n swnio atho dwi'n gweiddi wan, ond... Sugar... Ond, ie, mae gêm yn gêm swnllyd, so mae cael lefel sain yn uffernol anodd. Reit, na, so fi'n swnio fel ti'n gweithio o gwbl. O na, mae'n teimlo atho dwi'n gweithio, cos mae'n teimlo atho dwi'n y cockpit fan de. Cos dwi wedi reid sŵn yr injan lawr, ond mae dal yn deafening de. Na, fi'n perffaith. Ond, mae lefelau I gyd yn gred. Yndi, dwi wedi reid yr injan reid lawr. Ond, so ar hyn o bryd dwi yn off PC fi, dwi'n rhedeg y VR. Dwi'n disgod,
a streamio. Ond ti'n gwybod be? Fi'n gwybod fi ar ffôn fi, ond mae'r safon yn really nice. Ynddi, 10... So, Ond ti ond eisiau fatha Cymraeg i wneud 1080p 60 de? yeah. Oh my god. Ond, cos be o'n i'n poeni fysa fo'r hit i'r gêm de. Ond beth sy'n handi efo... Beth sy'n neud efo VR ydy... Ti'n methu cael o llawer uwch na 80 FPS anyway. Na. Wel, y pwynt yw, unless ti'n wedi partneri gyda art, so nhw'n mynd i roi chi, tiod, maen nhw'n rhoi blaenoriaeth i partner streamers. Ie. So, you know, dyna pam fi'n gwybod mae bach yn rubbish, ond mae 720 at 60 frames per second yw kind of optimal o ran pobl eraill. O, ie. Dwi'n meddwl am internet pobl eraill. Does na llai siams o lag a stuff wedyn. Ie, Dyna beth nes i sy'n darllen anyway. 720-60 di'r... Oh my god. Optimal dwi'n meddwl de. As in, y sweet spots de. Ie. O, bendant. Dyna fe. So, pwy dwi'n sbio fan yma, ti'n mwyn gweld chat fi o gwbl? Neu cael look. So, pwy dwi'n... Na. O, mae gynnu fi fatha 3 gwahanol sgrin o fanna. Right, fi'n gweld eich thing ar Twitch test mor cool lle beth yw rhywbeth arall. Yeah. Le Mans question mark. So fi'n gweld hwnna. Ond fi ddim yn gweld unrhyw beth arall o ran Ar y thing. ar yr actual Twitch na. O, ie, mae gynnu fi... Ond really, I suppose bydd yn handi ti, ond ti'n gallu gweld a siarad gyda pobl eraill. Dyna sy'n bwysig. Hynny di beth... Does dim rhaid i pobl gweld ei text ei hunain, Na. ond just bod ti'n gallu ymateb i pobl yn siarad gyda ti fe. Wel, mae i'r pobl, cos dwi'n licio'r ei chat ar y sgrin, ond mae hynny'n yn issue really ynddi, cos allan hwnna ar trwy Streamlabs allan. O ie. So, dyn nhw'n problem really. Os web browser yw e. Ie. Os fi ddim eisiau. Ond, mae'n beth weird am streamio yn VR de. Cos o'n i'n meddwl... Bydden ni'n hoffi fe fwy, achos dwi wastad yn teimlo bod mae VR yn rhywbeth eitha unig. Ie. A chi yn kind of... Dyna pam o'n i'n desperate i ffeindio 3 person arall gyda firewall ar y PSVR a'r aim controller a cael fel grŵp, fel squad i chwarae'r gêm yna yn gystadleuol, ddim gystadleuol, ond just i wneud sesiwn. Cymryd ddifri, ie. Achos bydd hwnna yn clas, ond hyd yma, tiod, dim ond ti fi'n credu fi'n nabod sy'n siarad Cymraeg a sy'n gyda'r PSVR. Ie. Felly, you know, a wedyn yr investment wedyn i actually cael yr aim controller sydd yn wych a byddai yn annog ti i wneud o. Cael o. Ond, ti angen, well, y thing yw, pwy bydd y 2 person arall? Achos os ni eisiau gwneud stream, mae rhaid i chi cael 4 yn y stream a chi methu cael, ti angen tîm cyflawn i fe gweithio, really. So, Anna fo. ond dyna ni. Ond dwi'n hoffi y syniad na, achos, wel, y problem yw gyda fi, fi'n byw gyda lot o bobl eraill ac unrhyw bwynt mae, achos ni ar y ffarm, mae fel hwb, so mae brodyr fi jyst yn troi fyny pryd maen nhw eisiau, so fi'n gallu jyst gweld nhw dod o prancio fi a just, I don't know, just neud rhywbeth yng nghanol stream a bydd e'n really annoying. Be sy'n scary efo fi di, cos dwi'n byw ben yn hun, dwi'n cael o thing na weithiau, so dwi yn VR rwan, a dwi'n convinced mynd rhywun yn tu efo fi. Dwi'n fatha, a dwi'n mynd, oh my god, ar fi. Mae'n digwydd lot, o'n i'n neud endurance race, os dwytha, a allan yn unlla gysi irrational fear bod bydd rhywun arall yn tu. Cos,
Wel, falle trwy wneud yr audio Discord chat, bydd yn calmo chi lawr o ran Aye. anxieties. Achos, os bydd rhywbeth yn digwydd scary, gallai ti just dweud, gallai ni, you know, mae dy fi dy cyfeiriad, so gallai ffonio'r Ffonio. heddlu a dweud, yeah, exactly. Ond, Mae'n syniad. un beth arall o'n i'n meddwl am streaming VR wedi. For instance, pwy dwi'n iwsio VR wan, dwi'n mynd sylweddoli faint mae pen fi'n twitcho. So dwi'n mynd gofyn o off-putting ydy i pobl sy'n gwatcha do, sy'n ei sens. Dwi ddim. Ti'n gwybod sut ti di ffreimio gyda'r webcam? Ie. Mae fe'n dda, achos ti'n digon bell i ffwrdd bod e'n edrych fel naturiol. So chi'n twitcho, so pai ffoen. Fel a. Dwi'n cael epileptic spasms ydyn ni, so neb yn mynd i sylwi anyway. Ond mae'n edrych yn cool bod ti'n gweld ti'n troi'r olwyn a ti'n gweld e o'r doi ochr. Ie, o'n i'n gwybod y ffordd gorau o... Dwi'n meddwl o'r ochr fel hyn di gorau, dwi'n meddwl, so o'n just ar gwynaf fi. So chi'n gweld lot na. Ti ddim yn cael effaith, na, a ti di gweithio'n galed ar dy set-up o ran y cadair, so mae hwnna'n ran o'r hwyl. Dwi'n enjoyo fo de. Ie, mae'n cymryd o'r illusion yn dweud os ti'n neud e unrhyw ongl arall, dwi'n credu. Ond... Dwi'n meddwl... Beth yw'r poster i'r chwitho ti fyna, y glas? O, poster, fi'n pwynt fel, o hwnna! Katakana a hiragana Japanese. Dwi on-off dysgu Japanese. Ers 10 mlynedd. Ond mae hwnna'n... A dwi'n gobeithio trwy osmosis posteri. Dwi'n pigo nhw fyny, da. Beth dwi'n licio wneud efo VR ma wedyn fysa... Neu charity stream, 24 hours Euro Truck Simulator. Oh, wow. Fel hwnna fysa'r... Ond... Cos o'n i wedi meddwl streamio Half-Life Alyx. Ond... Mae hwnna... Mae hwnna'n weird, hwnna. Mae stafell fi just digon mowr i VR, dwi'n meddwl. Ond fo hwnna... Ie, dwi'n meddwl. Os fysa ni'n streamio hwnna, dwi'n meddwl sy'n fel webcam ond so hwnna absolute golwg yna fi bod dwi'n streamio'n ar Half-Life Alyx. Sy'n... oh god. Ond... Ti'n gêm... Wel, fi di bod yn hanner a hanner. Fi di dweud ti miloedd o weithiau am hwn hefyd, ond fi'n ffansio wneud yr 1994 Pixel Rip 1994. O, ie. Yn edrych fel gêm eitha nice. Yr ail un dwi'n ie? Ie, yr ail un, ie. Achos dwi'n fan mawr o'r era na o Super Nintendo a Mega Drive. A mae kind of yn efelychu rannau o hwnna, so... Nes i joio'r gynta'n yn... Ie. Dwi'n Ond teimlo dde ti fynd bach yn byr. Dyna'r unig downside. Ni yn teimlo bod ni wedi mynd trwyddo fe'n eitha gyflym. Be o'n i'n joio amdano oedd, mae gêm na ond yn gweithio yn VR. Ydy. A dwi'n meddwl hynna di problem mwyaf fi efo Half-Life Alyx ydy... Dwi'n teimlo fatha gêm VR, de. Na. Mae'n teimlo'n awesome, Half-Life Alyx, ond... Fatha, eisiau chwarae ar 2-3 awr yna fo. A... Ti'n bod ti'n chwarae gêm ti'n joio, ti'n dda, o, dwi'n dechrau ymlaen yn ôl. So, ddim rhai fi chwarae fo wan, de. A mae'n just yn... Dwi'n bod, mae'n rhywbeth amdano fo. Which, di heb di tic... Dwi'n lyfio Half-Life, so... Half-Life 1 oedd y gêm gyntaf PC fi, dwi'n lyfio fo, ond... Mae'n rhywbeth am Alex, di heb di clicio, de. O'n i tipyn bach fel na am Skyrim. O'n i ddim really mewn i'r cyfres yna o gwbl. Oedd e ddim y type o game byddai'n hoffi, ond achos oedd yna port ar y VR, nes i gael e, achos o'n i'n meddwl bydd hwnna'n eitha cool i cael fel arfau a, tiod, fel broad
mod swords a gallu Ie. swingio'r remote fel hwnna, ond i ddweud y gwir, oedd fi ddim really di setlo i'r gêm yna a meddwl, oh my god, mae rhaid fi mynd nôl i fe. So mae hwnna literally fel the least amount nes i brynu'r gêm ar disc Skyrim VR a nes i wneud un sesiwn gyda crew yn chwarae a oedd e'n eitha fel novelty bod ni'n gallu rhoi pen o dan y dŵr a stuff a random bits, ond hwnna oedd y highlights, y gimmicky stuff a o'n i ddim really eisiau cario ymlaen chwarae trwy'r gêm. Na. So... Enwedig efo gêm hir yla. Nes i cael Skyrim peth allan ar Xbox 360 felly. A, lyfio fo, ond allai'n dychmygu chwarae drwy fe gyd yn VR, de. Oh god, mae rhaid chi bod yn cyfforddus. Os so ti'n cyfforddus yn unrhyw headset VR, fi ddim yn gwybod beth mae unrhyw un yn dweud, ond y gwir yw, chi'n mynd i chwysu. Mae rhaid i... O flaen fi fe mam, o gyda fi fan o flaen fi fe mam. Fi'n gweld. Y rhaid fi cael... Os di fan am on, rôl chwarter awr, dwi fewn pwll o chwys, de. Dwi wedi cael clec i car fi. Ond, cwpl laps arall. Ond, hynny ydy problem fi efo Half-Life Alyx na fyd. So, nes i chwarae am 3 awr. Mae hynna'n 3 awr ti ar dy draed. Ti'n mynd cerdded, really. Ti'n sefyll ar dy draed am 3 awr. A i fi, mae hwnna fatha... Mae'n brif... Dwi'n hogyn mawr yn dod, so mae'n brifo fi chydig bach, de. Hynna pan dwi'n licio VR i rasio ceir fel hyn, cos ti'n sbio ar y webcam, dwi'n literally eista lawr. Cos, peth arall dwi'n joio ar y PS4 ydy'r Ace Combat 7. Mae VR yn hwnna'n awesome, da. Ie. Fel video game. O, llai. Swn i legit a gallu neu hyn am oriau. Just drive around fel hyn. So... Dwi'n gwybod yn relaxing. Ie. Mi yn yr un itch a Tetris i fi dda. Mae yna mod i... So dwi'n gallu chwa hwnna wedyn. Mae yna mod i Assetto Corsa game rasio. Mae rhywun yn gwneud track yn small yn efo. A dwi'n just enjoy am rownd hwnna o'n ceir. Ie. Ti'n cael ti off chydig bach fan? O, sorry. Ges i app, neu mod app, oedd yn gadw i newid enw'r lefelau yn Donkey Kong Country. O, ie. Ie. So there's bach o consolation prize o'r ffilm. Popeth mynd wrong yn Donkey Kong. Bab?
dweud, ti'n cael diwrnodau gwael fel na weithiau. Ie. Ond ar ben hynny, Un problem sy'n fi wan ydi, dwi wedi cael set-up VR ma weithio wan. Dwi'n rili gwybod be i streamio yn VR wan. Cos some lot o games wedi bachu fi'n VR ar y PC da. Experiences yn... So be, dwi am trio beth arall yn VR o'n dwi'n meddwl. Wel, beth sgynna fi. So that works. Dwi am trio beth arall i VR i ôl styn. Look. Ti'n rydd nos fory, Emrys? Ynddo. O'n i'n meddwl Worms WMD. O ie. So ti lan Ie. yn fe? Dwi'n ffansi trio un beth arall ar y VR yma cyn mynd. Na. Dwi'n rili isio webcamio fy hun yn Beat Saber. Mae hwnna'n job chwyslyd yn byw. Ynddo. Hwn ar y llaw arall. Dwi'n fyny. To. Cylus. Gweld bod na Streets of Rogue sy'n wedi selio ar Streets of Rage. O ie? Be newid oedd allan lle? Ie. Ie, mae fe ar yr Xbox One. Tio'r Xbox Beta Pass. Ie. Dwi'n trio ffeindio... Dwi'n ddim yn...
gadael fi Google Earth. Dwi legit meddwl na hwn di'r peth dwi wedi chwarae mwyaf ar VR. Dwi'n mwyn sy'n gweld ar y... Google Earth? Google Earth. Oedd o'n... Mae'n bach yn awesome. Ond, ia, legit hwn di'r peth. Ond, so rwla, ti eisiau fi fynd yn y byd, rwla'n? Liv, Efryn. Mae hynna'n fatha... Mae'n gallu fynd mor agos o hyn, ond i just fflio. Teimlo fel Superman. Mae hwn yn... Ie, mae snap... Mae hwn yn awesome, absolutely awesome. Sut dwi'n... Drag. Fatha, y ffaith, dwi'n gweld Cymru gyd fel yna, a dwi'n dewis lle yna, allai just zoomio fewn. So, eto fel ie. A dwi'n Gaernarfon straight away. Mae just yn... ffordd i cael menu. Ond mae Caernarfon yn rhywle lle nhw wedi gwneud lot o waith Dwi'n meddwl straight, dwi'n meddwl just... Mae rwla... Dwi'n meddwl... Really? Mae... Ie, so for instance rhan... Okay, ewch i Castell Caerphilly nawr. Fi'n siŵr bydd e ddim yn edrych mor dda a Castell Caernarfon. O, trefyr. Wel, dwi'n edrych mor dda in general na di. Na. Dwi'n quite di manager. Os ti'n gymharu'r dau. Oh, come on. Sut dwi'n gallu drag fly? Mae geography fi yn awful. Fanna? Na. Na? Na, mwy i'r de. Ie, fanna. Just, zoom yn mewn. Oh, actually, fi'n edrych arno ti trwy Twitch, sorry boy. Mae bach yn delay, sorry. Sorry boy. Na i edrych arno ti trwy Discord nawr. Bai fi oedd hwnna. Oh god, sorry. Right. Caerphilly? So, dyna ti. Ewch mewn. Dwi'n saff i fynd iawn. O, maen nhw'n gadael ti, di? Fi'n siŵr, nhw wedi gweithio ar Google. So, ti'n fi'n meddwl, oedd un ti'n edrych fel, almost fel 3D fel... So ti'n cael hwnna'n Caerphilly? Mae'n ffordd yn mynd fewn, dwi'n dweud, sut ffordd ti'n neud o da? O, ie.
O, ma' hwnna'n eitha cool, fair play. So, Street View. mae hwn yn... Ma' hwnna'n da. Mae gennym fi... os ti efo Google account, mae gennych chdi... sut dwi'n navigatio? Just 360. Iawn, oce. Ond i'n gallu cario rownd. Os ti eisiau gweld fatha 1984 situation, de, mae fatha... sut dwi'n... ti oedd iwsio Google Timelines? Sef, basically, mae Google yn tracio bob dim ti wedi gwneud erioed. So, os di di timelines.google.com, de, eitha dod y map i fyny o bob man ti wedi bod yn y byd. So, os ti eisiau gwybod lle oeddech chi ar certain dyddiad, ti'n rhaid y dyddiad i fewn, mae'n deitha chdi. So, be dwi wedi bod yn... Ti'n edrych i'r dde fyna, mae yna buntyn fyna, fi nath roi y buntyn hwnna fyny. Lle, hwnna? Wel, ddim exact, ond basically, oedd e'n cyfnod Eisteddfod 2015 Cymraeg. Bach yn A hwn di'r prif stryd Caerphilly? Na. Wel, kind of, ond ti'n mynd lawr. Achos mae fe trwy, mae Castle Court fan hyn. Mae'r prif stryd. Fa ma'n neis. Edrych ar y bancyn i'r chwith o ti. Fi naeth roi y poppies yna sy'n dweud Philly Fest. Like, cerdded ar y fyna. Edrych, Philly Fest. Fi nath wneud hwnna. Fi naeth roi y blodau yna ar y bancyn. Hwnna, probably, yr un... So, oedd hwnna 2 mlynedd yn ôl. Dwi'n rhaid comfort fod off, cos bod dwi'n troi dwi'n hynny bach yn ymwneud. Mae hwnna nuts fod hwnna ar Google Maps. Hwnna, probably yw day 1 o pryd o'n i'n dechrau roi'r blodau lawr. Achos so fi wedi gorffen fyna. Lle dwi'n nes eto da. Dwi'n mynd i'r London. Hwnna'n stupid yn dweud. Hyd as edrych Google yw hwnna. You see it? Bach gwair bach yn... Ond bydd yn... Mae'n nuts ti'n gallu neud hyn, di. So, Prif Street, os ti'n cario ymlaen mynd i fyny... Ffordd ma, Iceland. A super drug. Be mae siop yna'n gwerthu? Fi'n mynd gwybod, mae'n bach yn amwyth. Neb yn gwybod, really. Drugs, probably. Drugs. Dwi'n mwyn os ti'r sŵn dod drwad, ond mae'n adio sŵn adar a... Telenau? Ie. Telenau, adar, ie. Sport Direct. Mae'n really funny cael look a gweld os ti'n nabod rhywun yn... Ie. Dwi'n mwyn lle zoom i'r llawar mewn. Be di hwnna? Y pub yna. Tafar yn y cwr. Dechrau pub neis. Bank? Rotate. Peacocks. Dim byd yn fyna. Be di hein? Dim gwybod. Molad yw'r gwybod. Beth yw significance? Casino slots. Yeah. That's it. Cymraeg. Dangos yn hazy di atgof fi o dy coleg. Dwi'n mynd gwybod os dwi'n bod yn Caerphilly. Ble di goleg? Aberystwyth, ond o'n i'n un o'r pobl oedd yn mynd allan i lot o llefydd. O'n i'n mynd i lot o gigs a felly. So, mae Caerphilly'n teimlo fatha rhywbeth lle dwi wedi bod. Ond allan confirmio fo. Smart. Charcoal grill.
Kebabs. Dwi'n hwnna'n good kebab. Right, ar top y rhyw yma yw Malcolm Uphill. A oedd e'n boi rasio beigiau modur O, ie? o Gymru. Enwog, ie. So, just i'r... Os ti'n edrych fyny'r... Mae fe ar y dde. So fan'na, dyna fe, Weatherspoons. Ie, Weatherspoons. Ie, Oh, yeah. Malcolm Uphill. That's a nice looking Weatherspoons, chwarae teg. Ie, mae'n. O, dwi'n hwnna'n... Ydych chi'n eisiau yn Gaernarfon, da? Wedi gorsaf tren wedyn i'r chwith. Y Caerphilly wedi cael ei dda... Mae'n fwy i'r chwith, like, lawr o'r... Ie. O. O, fyna. Mae rhaid mynd nôl lawr rownd, ond... Ie, yn y cyfeiriad general. Ie, lawr... Na, ddim Fan'na. fan'na. Fan'na, ie. Fan'na. Na. O. Dyna ni. I'r chwith... Ie, lan fan'na. No way, ie. Dyna ni, gorsaf tren. Big station. Dyna lle nhw'n smwc y do. Dwi'n gallu gweld penny. Na. Ww. Dyn yn gan y lôn yma. Mae Caerphilly wedi cael ei dda, cos mae'n edrych am yn tywyd go lew. Ie. Ond, beth sy'n nuts da, fatha, rhwng mater i ledo yn y llai, sut ti'n neud o? Alli di zoomio allan a mynd i rwla. O ti isio y lle go iawn i fynd e? Hei, dyma chi leoliad diddorol. Fferm pen rhyw gwaith. A fi mynd yn ôl na. Lle di hwnna? Be di hwnna? Africa di hwnna, ie? Lle dwi eisiau mynd? Nôl i Caerphilly? Ie, ond ewch i fferm pen rhyw gwaith. Taipio fe... O, ti'n gallu taipio fe mewn? Yn gwybod faint o dda, lle. So just roi... No, actually roi pen rhyw gwaith farm, achos... Pen be? Pen? P-E-N... Ie. R-H... I dot, W... I dot U, sorry. U... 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 G... U... A... O, hwnna? Dyna ni. Ie, fan'na. Wow. Dyma ble dwi. Lle un o? Lle di lle gosaeth yn dod fi? Di fam yn gyfarwydd? Ydy, mae dyna lôn i. O, ie? Ie. A dda ma'n nhw'n dilyn single track. O, dwi'n cael yn bellach yn aml i. Na, achos private road yw e. Fan'na. Fan'na? Ie. Ond na, barn yw hwnna. O. Ond, os ti'n mynd nôl i'r thing o'r awyr, ti'n gallu gweld wedyn ble mae... So dyna yw'r i fferm gyda'r solar panels. O, hwnna. Fucking hell. Lot o solar panels. So, lle o'n ni wan? O, fama, ie? Ie, lawr y gweilod, ie. Tia. Mae di cael y topography'n iawn dos, be? Fatha... Beth i'n gwyn yma. Be di hwn? Dyna yw shed. Ond, na, cario ymlaen mynd lan, ymlaen tipyn bach. O na, ddim fan. Troi i'r dde. Ie. A edrych... Oh my gosh, oedd e cyn... Mae yna turbin gwynt lan fan'na. Ewch... Ti'n gwybod y ceiau really gwyrdd i'r chwytho chi fan'na? Fama? Ie, fan'na, ie. Ewch fan'na. O, na fo. O, dyna fe. Mewn built-up areas, de, fysa hwnna yn...
sefyll fyny. Ie. Rhyfedd oedd ddim. Ie, pam they're on nhw'n weird? Dwi'n bynu sy'n wedi cael o'r gofod, mae'n siŵr, ie. Na, ie. Mae'n funny ddo, achos... Ie. Beth ti ddim yn cael planning am yr ongl yna. Cymryd y dip. O, mae hwnna'n serth efo nhw. O, ie, mae e. Iawn ta, na ddangos chdi lle dwi yn un o lle dwi. Mae'n bach yn... Dwi'n gwybod neud y sums yna fo. Ffordd yma dde. So fanna di fferm y teulu. So, beth sy'n cool ydi, cae ni di bama, a mae'r fyw i'r môr yn reit cool de. A ti'n controlio hwn de. Yn Wel. Siwr na wheelspins fi di hein. Dim rubbish fi di hyn. Na. Nuts, ia. Ond dwi'n symud byw yn Gaernarfon. Lle dwi'n byw yn Gaernarfon ddim mor pristine chwaith da. Na. Ond mae dy ti we really dda. Ie, so mae Caernarfon yn cael mwy o waith i ni dyn nhw do. Ie, loads mwy. Mae'n edrych yn really nice. Fel fwy 3D fel model town, ti'n gwybod? Ie. Toy town thing yna. Hwna di tu fi. Nice. Good. Ie. Ffaith fod yn... Ti'n beth yn meddwl, mae fe just fel model toy town? Yndi. Effect. Ie, mae wedi cael o buildings yn... Ie, maen nhw wedi gwneud lot o waith i fe edrych fan'na. Mae'na dwi'n gweithio. Alright. Mae'n castell. Nuts yndi. Ond, heb sôn am lle fyd ni'n lycio mynd, de, y peth mwyaf dwi'n lycio am yr app yma, de, ydy... Tilt it up. Ydy... Mae gennym fi ffrind agos, de, a beth ni'n lycio wneud ydy ffeindio llefydd mwyaf remote yn y byd. Right. So... Basically, ti'n mynd i Russia. A ti'n... crap, dwi'n peth o'n ando. Ti'n China na? O, no. Russia. Mynd i llefydd yn ganol nunlla a jyst gwybod o... This is not Russia. A hyn di hobby, dwi'n gwybod dwi'n weird, ta be. Dwi'n licio mynd i llefydd random a just sbio gwmpas. Amdano. Yeah. Dwi'n neud a lot of Dublin. Na, dwi'n joio. A dwi'n joio mynd i llefydd o'n mynd ar holidays, o'n i tamol. Wwps, fyna. Ond, ie. Dwi'n meddwl dwi'n stopio stream man, cos allai aros o Google Earth am oriau, de. Yeah. Just symud y busnesau, felly.
Ond, Right, neu checio gyda gweddill am bod nhw lan am Worms WMD Ie. nos fori. A nawn ni sorto hwnna. ond ideal. Diolch yn fawr, Morgan, dwi'n gwerthfawrogi fod yna rhywun yn y stream sydd wedi gwneud siŵr fod yn gweithio, le. Na, croeso. A hefyd, nawn ni, tiod tro nesa, ti'n gallu proper roi ar y Discord a hyrwyddo fe wedyn. Ie. Ni'n siŵr bydd pobl eisiau gwylio fe. Oedd y set-up ti'n awesome, so yeah. Just y ffaith fod o'n gweithio. Wel, dwi'n newid cael Google, mae clarity llais chdi newid. Gwella. Ond ie, na, dwi'n dechrau ymlaen. Cos dwi wedi mynd fewn i iRACING yn lot wan, a dwi'n ffansi neu rhasys llawn yn efo. Bydd e'n really diddorol i wylio hefyd, so gei di lot o diddordeb fi'n siŵr. Ie, dwi'n gobeithio. Ond ie, na i reid hwnna off fan, cos dwi'n newid sylwi fod yr headset yma, dwi'n bod ar pen mi am bron i 2 awr. So, dwi eisiau rest bach o'n. Ond iawn, dechrau fawr again. Tara, ta.